10 Trio Batak Legendaris Part 2. Yang pertama, nada borbot. Adat kadangan saunari. Adat kadangan saunari. Bagian dan lainan aleama. Ikon galoon saunari. Ikon galoon saunari. Pasidaran lapalapa. Puasa mah iku saunari. Taonoku ngajikon aliana. Alat logi anda aman. Danu bau hahurangan. Danu bau hahurangan. Yang kedua, Family Trio. Masa kembali
Suasana di jam betul, si pilih tadi itu si maju jumpi, dan baru mati. Masih ulang memahami dan hidup Rabdo baru meremon Abu simam dari hidup kau Masih melolong memahami dan hidup Bukit tempat udah harus siap dan jauh-jauh Yang ketiga, Melody King Trio. Yang keempat, Eldoma Trio.
Yang kelima, Trio Sanutra. Keenam, Amsisi 2000. Marjono sahari kisi mahuhina bohini di persorangi tu porti dio marlas miroha hamina tua amor. Salipas tahun jadi rambut itu lagi lama-lama mangkatia lama-lama si jujung goarhi.
Yang ketujuh, The Friendship Trio. Tuhan anak kono tiada anak pudan setiap aku di hidupku tiada anak berpadan Tuhan di harimu. Yang kedelapan, Juntak Stars.
Batakkas di batitili, di Batakkas di batitili, poi nagurapono. Habang birit-birit, habang birit-birit, sa tabi loloano. Di Batakkas di batitili, di Batakkas di batitili, poi nagurapono. Si batumalik kami sule, abang parhoda boba da masipag da huling-huling, boha-bobos nidaman ko na lusan na magkuling. Pagdape, huboto itola, turi-turi, bako-bako, pangeol ni nahurang malo. Hey! Di waktu malam terang bulan, kau ada duduk di sampingku. Siapa suka itola, yang berkami banyak limbah. Uluni limbah di dontuk, uluni pisang di bontuk, uluni limbah di dontuk, uluni pisang di bontuk. Tra-la-la-la, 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 tra-la-la-la. Di waktu malam bulan purnama, cincinku terima tandanya cinta. Di waktu malam bulan purnama, cincinku terima tandanya cinta. Paulah cincin kita itu, paulah cincin kita itu, udakan nama ida itu disukarelai. Paulah cincin kita itu, paulah cincin kita itu, udakan nama ida itu disukarelai. Ready, kamanda itu, sepucu di hotan, Roma hotu sonda itu, seburu di bulan, ay molo-olo hodiau, di kontori pesona, siang dia darani, awuri pesona, kopi susu manolo, sekolah potang-potang, layang-layang susalidan, were-were, marakat siap cinunidan, were-were. Tergantung di si boga, si tolu halangi, dua doman dor Jawa, sada macinai. Sude si boga julu, sude mamereni, ay di use hondo, mudan na basohi. Hella, hella, bauli, bauli, hella, suri garong, pangoloti, suri garong, tonga borni, susah, susah di tali porong abang manjuay nak tulason ang abang magurang. Ora maju dia kami yang ralala, sisik kano kana kipahomi di taho bakal dia si poloi, lae sangat sipe, sangat sipe, sangat sipe. Asa Sembilan Sadama Trio.
Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Yang terakhir, ke-10 trio relasi. Bapak, Mama kemana sih? Kok nggak pernah ada di rumah? Lapar deh. Udang sungguh memang day nang panutuli nunga jumolo day nang medyo tuata tuna sohang dari menek tapi sudah tarik ngamoninan anak tahu nada sigo a bebo dambe marina tarik maete lulu nari dia hati nai pahir Sudah
Hehehe